Hello everyone. Today we are going to discuss session 5 to 8 of unit 3. Today's our first topic is checking spelling and grammar. As we are seeing in the following image, some colored lines are there. This is red line, green line and blue line. Red line indicates the spelling is wrong and blue line indicates the contextual spelling error. This line will appear when the word has been wrongly used but the spelling is correct. जैसे कि यहाँ पर NO नो लिखा है, spelling is correct but there should be KNOW, you know. The word is incorrect but the spelling is correct. Now the green line indicates the grammatical error. Now we will learn how to correct the incorrect spelling. If we have to correct the misspelled words, then first of all we will click on Review tab. Then there will be an option spelling and grammar option, so we have to click on it. Then the spelling and grammar dialog box will appear. जैसे ही स्पेलिंग और ग्रामर डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा आपके पास सजेशंस आ जाएंगे. देन यू हैव टू सेलेक्ट द करेक्ट सजेशन एंड क्लिक ऑन चेंज. जो भी आपको करेक्ट सजेशन लगेगा उस पर क्लिक करोगे एंड यू हैव टू क्लिक ऑन चेंज ऑप्शन. योर स्पेलिंग विल बी करेक्टेड. नाउ thesaurus. Thesaurus tool is used to find the synonym and antonym to improve the vocabulary. Suppose अगर किसी पैराग्राफ में किसी वर्ड की आपको वर्ड का सिनोनिम या एंटोनिम सर्च करना है, then you have to use thesaurus. But how we will use? The steps are: first step, select the word whose antonym and synonym has to be searched. Word select करेंगे. Then click on Review tab and select thesaurus. Then on the right side of the window, task pane will appear and you have to choose the suitable word from the list and click on insert button. सबसे पहले word select किया जिसका आपको एंटोनिम सर्च करना है. Then you have to click on Review tab and select thesaurus. फिर राइट साइड में एक टास्क पेन अपीयर होगा, उसमें से आपको सुटेबल वर्ड सेलेक्ट करना होगा and you have to click on insert. Now the next topic is moving the text. How can we move the text in a MS Word? The steps are: first of all, select the text. Then right click on the text and select cut option. सबसे पहले text select करा जिसको move करना है. Then you have to right click on that text and you have to choose cut option. Now place the cursor where you want to paste. जहाँ पे आपको अपना टेक्स्ट मूव करके लाना है, there you have to place a cursor. Then again right click and select paste option. Your text will be moved. Now copying the text. The steps are: select the text, then right click on the text and select copy option. Then you have to place a cursor where you want to paste a text and again right click and click on paste. Your text will be copied. Now the next topic is searching a word and replacing it by another word. In Word there is one feature, find and replace. This feature is used to search a particular word from our document and we can replace it with another word. इस फीचर के थ्रू हम कोई भी वर्ड सर्च कर सकते हैं और किसी और वर्ड से उसे रिप्लेस कर सकते हैं. But how we will do it? First of all, click on
arrest option. Then you have to click on find and replace option. जैसे ही आपने find और replace पे क्लिक किया, एक another box खुलकर आ जाएगा. Find and replace dialog box will appear. In find what option, you have to write which word you have to search. And in replace with option, in replace with box, you have to write that word जिससे आपको उसे replace करना है. Then you have to click on replace option. So that word will be replaced by the new word. वो जो word आपने search किया था वो नए word से replace हो जाएगा. There are 2 more options. Replace all. Replace all हम तब यूज़ करेंगे अगर आपको उस particular word डॉक्यूमेंट में जहाँ जहाँ पर भी होगा सारे वर्ड्स को रिप्लेस करना है. देन यू हैव टू क्लिक ऑन रिप्लेस ऑल, अदरवाइज यू विल यूज़ रिप्लेस ऑप्शन. एंड फाइंड नेक्स्ट, अगर आपको कोई और वर्ड सर्च करना है इसके बाद, देन यू हैव टू क्लिक ऑन फाइंड नेक्स्ट ऑप्शन. सो इन दिस वे वी कैन यूज़ फाइंड एंड रिप्लेस feature of the MS Word. Okay, thank you.